Tang la ison alam nangkarjupo ni abang lapulo he. Neli nangkar Oh, ya, ya. Je la pini BJP atum la Amarsing Tisso aphan kangthum karne ajai mek dengponlo lasi laso aputhak Phuloni along kejon aman atum aphan jangthu kethempon alam, lapen meeting idun alam, ison soni nangthanji ma pu la tangka kipiji pu amen pen alangtum. Oh, lake ilitum ke BJP an ke kaike ta chethanver mati di. Latum ke keklem kali kecho aphan chepaphrang rong, corruption chepaphrang rong. Laso corruption apotsi pini ta theklonglo. La kaprek kaprek atum aphan sitame pini ke-ongdung, kaprek aparty along kedo atum aphan sitame jangthu kethal chiponlo ke di. Lason. Oi, ladak pensi theklonglo. Laso corruption le keklemlo pulangte non kevangji horen Amarsing Bey MP jongsi haidet pusitame corruption keklem pen anparke avelo. Di? Amarsing Tisso. Amarsing Tisso ke. MP ke, BJP candidate lo mati. Pulotangte ilitum arji dingklui pen labangso Karbi Anglong lapen NC Article 244A labangso kemang kepachunji aphan abangke neli kachechardam abangke lake heloving pu. Lasi ilitum jongsi Article 244A jongsi pachun nangji pulongte inut kethek ser abangphu nangji. Lapen klar-et abangphu nangji. Halabangso abangphu aphan kali pulotangte ilitum labangso arji dingklui pen labangso kemang Article 244A lapen Karbi Anglong kachingthur amo ke lake chunchelo. Lasi pachunji pulongte non itum APHLC candidate di. Alangli ke isi apor ke DC ta manlo. Alangli IAS labangso klembom pensi alangli retire lo. Pen Karbi Anglong angkang theklonglo, NC Hills angkang theklonglo. Ilitum labangso arji dingklui pen Article 244A kemang ke non pini Congress punon, BJP punon, latum corruption pen anparke labangso MP keklem abangke theklongle. Di, lasi non pini alangli atok ano rat aphan la constitution ateng pen awareness piponsi pini arni rat aphan pachini longlo. Lapen ke pini rat sitame alangliphan aning thelo. Labangso aning kethe ateng pen labangso ilitum akemang arji dingklui pen papleng nangji pulongte pini arni abangke ilitum kadokave rat atum sitame la inglong aso akhei pen danglok kadokave ladak indigenous atum an abangke thurpak pensi alangli alongsi chesongdun nangji. Lapen ke non, Tangte la isi kedamtang nanglitum la APHLC pachu la Tarabasa along kebi rally mate kebipon angthun pen non la alanglitum non BJP atum la pini kangthum karni along la nanglitum along nangkethekdun long pen tong keklem lone mate alanglitum jongjung tong kematha lone labangke politics nanglitum labangke nanglitum si chinipo. Lasi sita amu along alanglitum tangka pen kehangpon mate tangka pen amonit si kechepangrum. Tangte ladak Tarabasa along ke madu ta theklonglo je ladak ke amethang tangka kachirung pensi nanglitum meeting along ke nangkedun. Lasi alanglitum abang tangka dokoklo pu pen pensi monit aphan ta kenam. Lasi laso aputhak nangli klardak pen rat aphan kopisi opinion to. Oh, lasi mo pen neli puponlo. Je APHLC akang abangke lake Hemprek kangthim lapen Sixth Schedule alongri apotsi constitution ateng pen chepang nangji. Lasi APHLC arnisi tarik 20 arni labangso Tarabasa along mega rally kebi alamthe abangke lahelo. Ilitum ingso apharman, Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman arji dingklui pen labangso inglong aso state kelong nangji article, Indian Constitution along Article 244A pachun nangji apharman si arnisi abangke kadokave sitame thurpaklo. Lapen ke haladak theklonglo, a constituency tin pen kevang a leader kedo-an atum sitame amethang atangka, amethang akhei adat chepanahok pensi halabangso rally ke kevang. Lapen ke labangso pi apotsi kevang nangkok ma pulotangte, lake ilitum labangso kesung pen kechepajok nangji apharman abangsi arnisi kethurpak pen ilitum Karbi Anglong isi history asonsi pamanlo. Lapen pini labangso Amarsing Tisso BJP atum welcome abangke theklonglo. Latum government dokok apotsi, akaprek kaprek a-party atum aphan sitame ba kaprek kaprek hamphang asong si aphan sitame. Government atum adang te party, BJP a-party atum si jangthu ta thai pilo. Lapen ke ason ason, rong arlo agari kathai ke pusitame. Alanglitum si labangso aksi adat pi pensi, rat atum pavanglo. Sita pini theklonglo, rat atum labangso aning karong ave. Pi pulo ma pulo tangte, lake ilitum aphan nangkachongthoiji apharman abangsi, labangso corruption keklemji apharman si, ilitum aphan labangso jangthu ta nangkethai pi, lapen, rong arlo sitame gari akejoi pen sitame labangso nangkechoi pu abangke, pini rat, theklonglo, lapen ke-ongdung arat atum abangke jangthu thaidunlo, ahem chedamlap si neli pini theklonglo. Pamu pen sitame neli Phuloni, ahithi arlo si do, lapen labangso jangthu kethai atum, pen sitame chetongdun, lake rat atangka ke, ilitum atangka apotsi nelitum sitame gari jangthu abangke chethaidun mepo pusi chethaidundetlo. Pusi alanglitum angho pen, alanglitum labangso alamthe chepaklang. Laso ateng pulo tangte, non kevangji BJP le kehailo pulo tangte labangso Karbi Anglong lapen NC la apharman abangke labangso corruption abangke chun-un-elo. Lapen ilitum arji dingklui labangso kemang abangke chunchelo pusi neli thekdamlo. Chokji. Lasi la alangli abangke je alang Amarsing Tisso kehai lake alangli la four lane along atangka sitame alangli. Oi. Dolo he, lasi laso hai atangka aputhak rat aphan kejon man dong kelongle atum ta do lasi laso alam lahai aputhak nangli ingke pisi rat aphan nangkethan pachini kangtung. Ahoklo, alangli ke, council, di, Karbi Anglong Autonomous Council along, revenue in charge lo. Lapen labangso revenue in charge dobomsi, longle patta corruption pen danglok. Four lane labangso corruption pen danglok. Kadokave amo sitame haula, ingsa Hemphu atum compensation kelongji apharman sitame pipe. Kipipe athe abangke alangli, EM dobom adhu sitame labangso corruption si keklem. Pulotangte non MP jongsi alangli kehailo pulotangte, kepahailo pulotangte labangso corruption abangke lake, chingthun ron pen alangli ke corruption pen anpar ke chinilo. Corruption klemdun pen anpar ke chinilo. Rat aphan abangke, pene pena asonsi koirok asonsi mangmanpo. Pene pena asonsi athiri asonsi nangpamandetpo Karbi Anglong lapen NC Hills ke. Lasi ilitum manghu nangnelo non apor abangke labangso corruption a candidate aphan abangke ilitum pahai nangnelo. Non BJP atum, jitu, party agenda abangke corruption abangke zero kori nangji pulo. Corruption abangke nil kori nangji pulo. Sita Amarsing Tisso lapen BJP labangso Karbi Anglong along, MP lapen MLA lapen CEM, EM pen danglok. Amarsing Tisso pen danglok labangso corruption pen anpar ke pini theklongle. Labangso ajoine si ilitum Karbi akhei madang te ladak Karbi Anglong arlo lapen Dima Hasao arlo pini arni kangting ko asonsi theklong. Development amo sitame ilitum rong rup dam pu sitame theklongle. Rolo nang. Jela puson si, nangmandet lasi non abangke ilitum, jongsi kemesen abangphu aphan ingvai nangji pulotangte non, Congress a candidate lapen BJP a candidate. Non la kaprek kaprek candidate aphan abangke ilitum chomat-etlo. Alanglitum, kemesen ma keheno dak ma, akethor ma, akedok ma, akeho ma, akephik ma chomat-etlo. Sita non APHLC a candidate J I Kathar abangke klar-et lang. Neli kipudan abangke. Lasi labangso, klar-et abangphu aphan si ilitum ke rat abangke ingvaivek nangpo pu abangsi neli ahin pen abangke ningje ingtung. La alangliphan pahailo pulotangte ilitum Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Dima Hasao abangke klar-etpo. Alangli koson ma candidate aning kematha labangso keklem aning kehang ateng pensi ilitum labangso Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Dima Hasao sitame aning kehang ateng pensi paplengpo pusi neli mathadam. Tangte, choro nangliphan ili lamthe si nangkarjupon apot lapen rat aphan than pachini thek apot hai, na, kardom lo, suri suri kardom lo. Oi, kardom, kardom. Lasi neli la lamthe isi vet sita nangliphan pachini aphan neli phone nang call iklo lasi choklo. Oi. Kardom. Oi.